ได้ครับได้ครับโอ้ต่อเอฟเฟกต์เลยเหรอเนี่ยTest 1 2 3 1 2 3 Test 1 2 3 Test 1 2 3 Test 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคเอาเดี๋ยวหลังจากเช็คชื่อเสร็จ กลุ่มถัดไปเตรียมเลยครับได้ครับอาจารย์เชิญเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาโอเคครับมีครับเดี๋ยวผมแกะปัดทำคุณจะลาหรือคุณจะทำอะไรครับผมทำสไลด์เสร็จแล้วไอ้ที่ตกใช่ป่ะไม่น่าคะแนนฮะพวกตกใช่ป่ะใช่ครับเรียกว่าไหนอ่ะก็เนี่ยเลยเอาพวกตกก่อนเคลียร์กันก่อนที่จะเป็นกลุ่มใหม่เรื่องงานกลุ่มนะครับอันนี้ไม่มีออย ไม่รู้ครับเขามอกไม่ใช่เหรอออยมันของกินไม่ใช่เหรอซื้อของจีนมีปะมอกไม่มีนะครับไม่น่ามีใช่ไหมไม่เป็นไรครับผมเชื่อในศักยภาพคนจีนครับก็ไม่เคยทำช็อตอะไรนะก็คือผมซื้อมาครับขอบคุณมากครับแดนฟ้าครับครับอ๋อพร้อมแล้วเหรอเดี๋ยวผมเช็คชื่อก่อนขอเช็คชื่อเพื่อนๆก่อนเผื่อบางคนเขาอยากเช็คชื่อเสร็จแล้วเขาก็หนีไปทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยเอาเขาก่อนก็ได้อันนี้คือของคนซ่อมหรือว่าอันนี้คือพวกกลุ่มไม่ใช่อันนี้พวกตกก่อนควิสตกเดี๋ยวท่านนนท์คุยกับผมพิเศษด้วยนะเรื่องเวลาเรียนไม่พอครับได้เลยครับเดี๋ยวก่อนเช็คชื่อเพื่อนก่อนอาทิตย์หน้าผมไม่อยู่คุณทำอะไรอ่ะผมเพิ่งรู้วันนี้ผมไปไต้หวันวันอาทิตย์คุณต้องไปอย่างนี้ใช่ไหมอะไรนะคุณต้องไปอย่างนี้เหรอครับหรือว่าไงต้องไปไต้หวันทำธุระนิดหน่อยโอ้เอาแล้วแต่คุณผมเพิ่งรู้วันนี้ได้ครับอีก2 วันอาทิตย์หน้าผมไม่อยู่ก็ไม่น่ามีอะไรเพราะผมไม่ได้ครบเลยได้วิบูลคุณต้องพรีเซนต์อะไรก่อนนะอ๋อใช่คะแนนเก็บอะไรของคุณเดี๋ยวคุณจะแบบมันจะหายไปเดี๋ยวผมซื้อวันนี้เลยแล้วมันไปอาทิตย์หน้าแล้วมันไม่ทันแล้วครับ
เดี๋ยววิบูลย์คุณส่งใบลามาไม่ใช่เหรอถ้าที่ผมจำได้วันนี้ใช่ไหมครับใช่ส่งมาแล้วว่าคุณจะไปธุระครอบครัวอะไรของคุณ ผมเพิ่งมาวันนี้ไม่ทำพาสปอร์ตแล้วผมเพิ่งมา อ๋อสรุปคือไม่ลานะคาบจานไม่หลับ อย่าลาเลยลาแล้วมันเดี๋ยวมันวุ่นวายเหมือนนัทธนนท์อย่างเงี้ยพูดง่ายวันนี้ผมเช็คชื่อผมนะผมมาได้ครับซีนั่นถึงพุธหน้าใช่ไหมครับน่าจะพูดนะเน่งอีกหลายกลุ่มอ่ะขาดอีกแล้วขาดอีกแล้วไปทำอะไรครับไปทำของกรครับที่ไปหาเสียงอะไรครับที่เขาไอ้นั่นใช่ป่ะมีจดหมายมาอยู่ใช่ครับเห็นแล้วเข้าใจOkay, test one. This one, 605.ผมผิดแล้วเนี่ยส่ง605 2 อันเลยตายแล้ว604ผมลบทิ้งเหรอมาก็โอ้ตายแล้วทำไงเนี่ยตายแล้วค่อยแก้ปัญหาที่นู่นOkay. Good afternoon, everyone. Welcome you to SCI33206. This is physics 5. We're going to check first whether you appear in the classroom or not. คณาวุฒิครับไม่อยู่นะอยู่นะโอเคแล้วก็ชยากรครับชยากรนิธิกุลพนนท์ไม่อยู่นะลีฟนะอันวินครับอันวินมาแล้วหรือยังอันวินฮัลโหลอันวินไม่มาเลยนะแต่ว่าใบลาเขาเขียนว่าถึง13เท่านั้นส่งกันใหม่ด้วยมีด้วยเหรอครับไม่มีนะผมเจอมีด้วยเหรอขอลาป่วยโลดระวีวันนี้15เอาโลดระวีลาใช่ไหม15เอาสรุปยังไงคุณส่งมาฮะเคยเดี๋ยวก็ทันวินลานะตรงนี้เนาะทันวินโอเคขอบคุณมากที่แจ้งผมไม่ได้ดูนะผมนึกว่าเขาลาวันพฤหัสนะผมเขียนมาสิกก็วิบูลย์แต่วิบูลย์มาเนาะติ๊กไว้ให้ก่อนก็ได้สรุปไม่ลานัทวัฒน์ครับนัทวัฒน์ไม่มา
ไม่มา แล้วก็ธนกรเห็นอยู่วันนี้ทัดอยู่นี่นะศิลภพครับโอเคอานิวัฒน์โลลวี สารัตน์พบกันอยู่โอเคครับสมัครข้างหน้าหายออนลิฟแล้วก็จีโน่ก็ไปเหมือนกันแดนฟ้าชยากรเดนนิสเหลียวบุรินอยู่ไหมเอ่ยไปอุญวีเรียบร้อยเขามาภูมินันท์นักดนตรีว่าไงนักดนตรีว่าไงไปไหนแล้วไปไหนแล้วนักดนตรีโอเคโอ้ยผมเสียวเหยียบคอหักจังเลยคุณเอากีตาร์วางไม่เอาตั้งไว้ภูมินันท์นะกันเองดูหน้าโอเคครับกริดเกษวาครับกริดเคอยู่ไม่เอ่ยกริดเคจะอยู่แถวๆนี้ไม่มีแอปเซนต์นะณัฐนนท์โอ้โหมาเสมอ 3-4 ครั้งเนี่ยนะคุณมาเสมอเลยนะธกฤษเดี๋ยววันนี้วอลวิกเขาปิดหรือว่าไงเนี่ยณัฐนนท์เวลาเล่นไม่พอเลยต้องมานะตายแล้วคนให้กำลังใจเขาไปเรียนคนเดียวแล้วทีนี้ปราดคำที่เตรียมไปเซ็นอยู่กริดจีครับกริดจีธนาธรโอเคเรียบร้อยนักฤทธิ์กสิเดชจะอยู่แถวๆนี้โอเคพัฒดลโอเคก็ภูเมศอยู่แถวนี้เอาไปอยู่ด้วยละโหห้องสีนี่ผมทำไงเนี่ยชื่อรายชื่ออยู่ในของผมดันเป็นลบผิดเมื่อคืนนี้ไม่ต้องห่วงเสื้อที่กูให้มึงถูกระเบียบดีให้เช็คก่อนเฮ้ยชุดราชทานลองไม่เยอะแต่ปูดพูดว่าเป็นเก่ากันนะปูดว่ากูเป่าโอ้โหก็เลยไปนำสกุลออกไปจริงอันนี้ไม่โกงอันนี้ไม่แก่จริงเป่าโอโบในวังไหมได้สกุลออกไปจริงปูทวดอะไรเนี่ยรอ3รอ4รอ5จริงก็โอเคต่อไปเชิญเลยครับคนพรีเซนต์ตกนะพูดชื่อตัวเองชัดๆเลขที่ชัดๆนะครับอันแรกสิ่งสำคัญมากเดี๋ยวผมจะไปย้อนดูเองนะโอเคครับแล้วก็เอาแกะดีกว่าเดี๋ยวคุณใส่มือแล้วคุณไปอย่างโน้นอย่างนี้เดี๋ยวมือคุณไปอย่างเงี้ยเสียงมันก็เบาลงเอาแกะช่วยอยู่คุณชอบเสือหลังคุณไม่ส่งมาให้ผมจริงๆตัวจริงไม่ซีเรียสคุณถ่ายให้ผมพอสภาพแบบติดต่อกันยากเขาถ่ายรูปเราของเราตัวที่เขาเกิดคุณใช้เสร็จแล้วจริงๆแล้วน้องแพทย์ที่ซีเรียสนะคุณให้พ่อแม่ผู้ปกครองถ่ายรูปอยู่บนนอนเตียงพอแล้วจบแล้วเราก็แต่ถ้ามันย้อนกลับไปนอนเตียงได้เราก็ถ่ายอะไรน้องแพทย์มีรูปอยู่คุณพอใจไหนคุณก็ส่งมาโอเคพอเริ่มเลยป่ะครับเริ่มเลยครับ Okay, so today I'm going to present about the scientists
เอานี่ด้วยครับ ครับ เสียงหัวเลยเพื่อนคุยเสียงดัง Okay, okay, I'm going to present about the famous physician who is Edward Jenner. So he is the father of immune. Yeah. Im, immune system. So he is English. He is a British physician and the one who pioneered the concept of vaccine. And he also created a smallpox vaccine, which is the first vaccine in the world. Next. Which disease ครับ which disease smallpox. So, in early life, he is born on 17 May 1749 in Berkeley, in England, and he is eight of 9 children, and his background is his father is a churchman in Berkeley, so he has a strong basic education, and when he was young, he went to school, went underage at Canary Ready Berkeley in school. So, and when he was 14, he was apprenticed for 7 years. So he studied about a surgeon, and which is the place he gained most experience. And he also became a surgeon. In age of 21, he became he working in surgery and also cooperate with others at St. George Hospital, London. And in the next decade, he discovered the vaccine of smallpox. So his achievement is he is the inventor of smallpox vaccine. This is the picture of it. And he also published some books which called Inquiry into the Cause and Effect of variola vaccine, which is his famous book. And he also get an award, but he didn't get Nobel Prize, but he get medal from Napoleon from what's the name? French troops to fighting in Napoleonic wars. And this is the reference. Is he a physicist or a biochemist? He is the physician. As I search in Google, he's a British physician. British physicist. Yes. Okay. His ครับ famous contribution is the vaccines. Yeah. He is known as the father of immune system, and he is the first one who created the vaccine in the world. Thank you for listening. Is there any question to
ทางทำเป็นเพลงมีใครจะตัดทำเรื่องมีบ้างมีไหมครับเอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์นี่ครับ Is Edward Jenner the father of Kylie Jenner? Who? Exactly. Okay. แจ็คแฟนฉันโค้ชสีดำเลย Oh my god. Father of Jack Fanchen. ไม่น่าใช่ My father. So when there is no further question, we're gonna move to the next presenter. Yes. คนถัดไปครับ ครับ ส่งของให้เขาเลย ใครพรีเซนต์ต่อ ไม่ตกอ่ะ มีคนตกยังไม่ได้พรีเซนต์ไหม ใคร มีไหมครับคนไหนตกจะมีเซ็นต่อไม่มีก็ไปงานกลุ่มเลยนะไปงานกลุ่มเลยครับงานกลุ่ม ไม่มีเหรอ เอางานกลุ่มก็ไม่มีเหรอ ไม่ไงงั้นกลุ่ม งานกลุ่มมาครับ โอเคใครพรีเซนต์ก่อน อันนี้เป็นคะแนนนะแยกกัน ส่งมายังอ่ะ เอาวะ จะเซฟกับกูไม่ได้ จะต้องใช้ ต้องใช้ไมค์นะครับ ใช่ไหมครับโอเค ใช้ไง พี่บุญ อันนี้ครอบหัว ฮะ ไม่ครอบนี่ไง มาสัตว์ช่างแม่งเถอะโอ้โหเฮีย หรอ เดี๋ยวจะไม่เสร็จงั้นเอาไมค์คืนจานก่อน เฮ้ยใครก่อน อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือของกล้องไงของกล้องไม่เหมือนกันครับ เฮ้ยใครอยากพรีเซนต์เชิญครับเชิญดาวมึงนอนดึกมา5 วันแล้ว ตีอะไรครับคุณอ่ะ อะไร ตีอะไร ตีสามเลย ทำอะไรตี 3เนี่ยก่อน อ๋อสำคัญในชีวิตเลยครับ สำคัญจุดสุดท้ายเนิน ใช่ ๆร้อนเนื้อจะไปกูจะไปขอพักหนึ่งจะไปขี้อะไรไม่กดจับเขาจะไปเมืองจีนครับอาจารย์ ใครครับ เจ้าคุณครับภูมินันท์ อ๋อครูพินันท์ตอนนั้นรับเกาหลีตอนนี้จะไปจีนแล้วนะครับ มันจะเอาทุกประเทศเอาทุกประเทศ ไปทุกประเทศอ่ะ แต่เราก็บอกว่าจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่มองโกเลีย โอ้มันหนาวมากเลยนะ หนาวเสร็จแล้วก็ไปจบปริญญาเอกที่อุซเบกิสถานกูไม่เชื่อเลย ทำไมเขารู้อนาคตดีเหมือนเจ้าตัว แย่แล้วเขาบอกไม่มัวอ่ะเอาเพื่อไม่ให้เสียเวลามากลุ่มถัดไป ใครต่อ เชิญครับ ตอบก่อนขอแก้สไลด์เขาใช่ไหมนะช้าๆอุ้ยเฮียอะไรเฮ้ย ไม่มีเซ็นหรอ ฮะพรีเซนต์ไปแล้วเพื่อนเฮ้ยพูดดีๆอยู่บนรังกูโย่ดูหลังกู ผมมีคำถามแบบตอนท้ายเล็กๆนิดหนึ่งได้ไหม เรื่อง เหมือนไอ้เรื่องที่เรื่องที่ผมพูดไปสมมติท่านพูดไปแล้วตอนท้ายมีถามคำถามนิดนึงได้ไหม ได้ครับ โอเค Can you speak English? You're not from here. ไอ้แต่ครูแม่งครูมันสอนห้องหนึ่งอะเขาไม่สอนห้องเพื่อนคำถามแล้วมึงแบบ it's okay เขาบอก you be respectful เว้ยบอกมึงอะไม่เขาบอกเนี่ยคือเรื่องเขาบอกมึงไอ้เนี่ย ฮะทุกคนในกลุ่มไม่จำเป็นต้องพูดต้องพูดดีครับ ก็แบ่งกันอ่ะ หรือว่าคุณคนดึงทำอีก2 คนพูดอย่างเงี้ยเหรอ โอ้เอาอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ ได้ครับ แ
แต่คุณต้องแนะนำตัวดีๆนะข้างหน้าเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมลืมหาชื่อใส่คะแนนให้คุณไม่ได้ฮะจำได้ครับแต่บางทีมันเบอร์อย่างเงี้ยครับ อาจารย์สอนเรื่องภาษาที่ใช้การแสดง ฮะ คืออาจารย์สอนเรื่องภาษาที่ใช้การแสดง โอ้คอนจังชันเลยเหรอ ไม่รู้คืออะไรครับ โอ้โห ของคาบที่แล้ว ครั้งที่แล้วครับ ภาษาไทยครับ ไทยเลย นะครับเรียน เอาเฮ้ยเรียน แล้ววันนี้ภาษาที่ใช้การแสดงไม่มีหรอก ไอ้สกิลลี่ทอยสกิลลี่เดี๋ยวนะสกิลลี่ทอยจำตุ๊กตาผีแอนนาเบลไหมสกิลลี่ทอยอย่างที่ตุ๊กตาผีแอนนาเบลมันมาจากเราแล้วโง่ที่แบบเรื่องเด็กอินเตอร์นะครับYeah, so scary. So scary. ไม่ใช่หรอ แล้วเด็กไม่มองเลยเราเด็กไม่แต่ว่าคนหนึ่งว่าเดินมาหาเรียนเฮ้ยเด็กใครวะไม่ได้คิดเลยไอ้ยี่นั่นทำกินเฉยแล้วครูไม่แบบงงเลยครูจากครูมันหน้าตาครูแบบมองผมเนี่ยเขาบอกว่าก็เลยเอาเนี่ยไม่แต่น่าจะพอทำได้มันไว้รองเท้าแตะเวลาเหยียบกับเปิดมันจะดีกว่ารองเท้าแตะเพราะน้ำหนักมันน้อยกว่าอยู่ดีอ่ะเล่นกงอ่ะตอนลบอ่ะเขาใส่รองเท้าแตะเวลาเหยียบกับเปิดมันจะเป็นอะไรเพราะมันทำมาจากแช่ทำไมเข็มขัดต้องชื่อเข็มขัดต้องมีเข็มขัดขัดอะไรเข้ามาก่อนนี่เห็นไหมไอ้เข็มที่ไว้ขัดตัวนี้มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบว่าแยกภาษาละแต่มันไม่ได้ขัดอะไรโง่ป่ะยิงทำไมอยู่เฮ้ยมันย่างเลยนี่เป็นเนื้อหรอเป็นหมอนตอนหรอ
มันเป็นหลัก เอ้าว่าไงครับกลุ่มที่จะพรีเซนต์5 นาที5 นาทีเชิญ ยับโปรลีเซ็ตโปรเฟชชั่นอลยับเฟอร์เฮ้ยคุยในกระเป๋าดูแลคุยกูอย่างนี้เลยเฮ้ยรู้ออกกระเป๋ากูเลยโอเครู้ได้ไงวะไม่เป็นไรตัดไปเดี๋ยวกูได้คุยใหม่กูแล้วเชี่ยอะไรอันวะขอซื้อคีซีไปคีซีคีจีก่อน2 อันแบบแม่งเลยดูดิทำได้อะไรเมื่อไหร่ทำดิทำเลยวะมาดิระหว่างเนี่ยระหว่างเราดูดิเซนเนี่ยทำไปข้ามไปอันเฮ้ยชาเลนจ์ไปอันที่เชื่อเห็นมิสตัฟเขาโดนอะไรเขาต้องทำอะไรสกิปปี้20สกิปปี้รับเด็กสิงคโปร์ทำไมประเทศไม่เจริญเราไอ้เนี่ยหรือว่าอัตราการดูสกิปปี้ทอยเลทของเราเยอะกว่าเขาอะโอเคเยี่ยมลูกเรียนสู้ได้ว่ามึงสู้ครูคนนั้นไม่ได้ก็เรียนสู้ไม่ได้ไม่รู้สู้อะไรก็ครูคนนั้นเขาดูเขาจะตอบมึงโคตรแล้วเปล่าวะโอเค children we got to be respectful Just Lord. Bro, stop teaching them to be fucking gay like bro, like fucking Sesty, Singaporean, Mariana, Sesty, Malaysian, Covid man. อยู่กับพวกแม่ประวัติอยู่ในมาเลเซียเป็นของใครแล้วเดี๋ยวกูจริงกูเอาเรือรบไอ้เด็กกูไปอันนี้คือเพื่อนสิงคโปร์จะดีเพื่อนฟิลิปปินส์เนี่ยทำมาล้างหมดเพื่อนเป็นหนึ่งเดียวคนจีนอะไรเนี่ยซื้อมาทั้งประเทศได้โอเคก็จัดไปไม่เยอะต้องมีกลับมาต้องรอจริงไงกูบอกเลยตอนออกเอเชียตอนออกใต้หากันติดตากูฝึกลบพิเศษไทยกูสู้เด็กคนหนึ่งได้เลยกูข้ามไปมันเป็น10 รอบแถวรีบไหมแค่ไม่รู้ว่าตาไม่รู้ว่าเป็นตาทำเยอะอย่างเงี้ยจะทำเอเซ่อยู่ไอ้ที่มันจะไปเข้ามาลบหมดเลยนี่แล้วต้องกูเลยกูอยู่หมดเนื้อหรือกูลบมันทั้งหมดทำลองดิมึงลองเปิดอย่างนี้เลยเนี่ยวิ่งหนีอะไรวะอยู่คู่มึงขอพัฒนาอะไรเนี่ยสมมติแค่จากโจมตีแบบคือมันเริ่มการวีนขาดปุ๊บปากคอปุ๊บมีแค่เพื่อนมีคำว่าอาจารย์อยู่เหมือนตาเลยครับสวัสดีครับแค่แล้วเพื่ออะไรวะยังไม่เข้า respect กูก็ดีนะเว้ยมีระดับชั้นเด็กรุ่นน้อยอ่ะเป็นพี่เลี้ยงขนมแล้วไอ้ที่ชื่อบานาน่าโพแทสเซียมน่าจะตัดสินแน่ทำไมวะเขามันเลยดิกเตเตอร์พังคือกูเองวะให้อยู่หมดเดียวกับกูไอ้เหี้ยไม่เหรอให้เดินคนเดียวถือขวดโค้กนั่งแดกนี่มันเป็นสีเหลืองไว้เป็นที่เนี้ยสีเหลืองไปเล่าเรื่องกล้วยให้น้องฟังจะดู absolutely nothing to the จริงเหรอไม่ใช่บานาน่าแต่เสียบทีเจไม่เป็นดีโตดาวเลยเทียนอาร์ตนี่เนี่ยท็อปเซตอาร์ตนี่เลยเธอต้องอยู่ว่าเฮ้ยมึงว่าเรามีเทียนกูทักเขาอีกดีไหมสวัสดีครับ
กูกินดับเบิลคิวไว้เนี่ยเทคแคร์นะใช่ครับพอดีเปลี่ยนเครื่องใหม่ไลน์มีปัญหาเลยต้องโทรไปนะครับสวัสดีครับผมอยากซื้อลูกฟุตบอลจากร้านคุณไอ้คนเขาขายเครื่องกีฬาอะไรเพื่อที่ทำให้ลูกเขาเป็นอย่างนี้ทำให้ลูกเป็นเหมือนแบบซับซิเดียรี่ของบอลลิงมันแบบของแกนสปอร์ตอะไรเงี้ยอยากซื้อแล้วแบบตัดใจว่าผมเปลี่ยนใจแบบไม่เอาเลยครับคุณภาพต่างไปผมไปซื้อแบรนด์สปอร์ตดีกว่าได้ลูกบอลมาแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่อะไรไม่ทำอะไรเลยแกสไลท์ใช่ไหมเฮ้ยอาจารย์ว่าบอกว่าไม่ต้องบอกแล้วอย่านอน ไม่เป็นไรครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในห้องเรียนตามสบายครับ นะครับสามารถมีช็อตโน้ตเล็กๆไว้ตอนดูได้ ได้ครับ บางคนก็ถือ iPad ออกมา แค่นี้ได้ไหมแค่นี้ได้ เอาแล้วคุณไม่มีสไลด์เหรอ อ๋อมีครับมีแต่ว่า ได้ ไม่อัดสไลด์ไงอาจารย์ เดี๋ยวทดสอบไมค์ก่อน ฮัลโหล อันนี้ไปด้วย ต้องติดตรงไหน อันนี้สำคัญกว่าอันนี้ด้วย อันนี้ต้องติดตรงไหน อาจารย์ อันนี้งัดตรงเนี้ยครับ เราแปะ แต่ตรงนี้เลยอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้ มันช่วยอะไรอ่ะ แล้วเวลาเปลี่ยนคำพูดต้องเปลี่ยนนี่ด้วยไหม เปลี่ยนครับ ฮัลโหล ฮัลโหลไม่เห็นจะดังเลย ฮัลโหล อันนี้มันเป็นไมค์สอยเข้ากล้องนะครับ ใช่ อันนั้นน่ะผมจะไปดูที่บ้านเนี่ย อ๋อ ยับวันนี้เราเขียนชื่อกันก่อนนะครับไปไปได้เลย เฮ้ย ครบเออ ต้องถือไว้ด้วยป่ะ ดูไปด้วยครับ ตัวไอ้นั่นส่งเขา มันยุ่งยากอย่างกูนึกว่ากูจะไปนี่ มันเป็นอุปกรณ์อัดเสียงไง ไอสัตว์แล้วมึงไงใส่กูดิ ถูกป่ะ ไม่น่าใช่ แปลกๆว่ะ อันนี้ก็เพิ่ม ฮัลโหล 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 เดี๋ยวเลื่อนให้ ฮัลโหล ฮัลโหล เริ่มยัง ให้เริ่ม ฮัลโหลได้ยินป่ะ ฮัลโหล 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 ไม่เดี๋ยวมันว่ามันต้องมีปุ่มให้กด นี่ไง โอเคกูขอโทษกูโง่ Full screen. Hello. Okay. Hi guys. So today our group will be presenting about atomic theory. So this is our group members. Ravi number 10, Grit number 19, Nathanon number 20, Takit number 21, Kasudet number 26, and myself number 29, Vibun. มันต้องเปลี่ยนคนท้องมันท่าดื้อ So today we will embark on a journey through the fascinating history of atomic model. From ancient Greeks to the cutting-edge discoveries of the 20th century, we explore our understanding of atom has evolved over time. So firstly, in 1803, all atoms elements are identical, as John Dalton has discovered, and different atom elements have different weight and chemical properties. All atoms are dense and solid. Next, we have the Joseph John Thomson, which discovered a new model called plum pudding. He discovered that all atoms are filled with positive charge sphere within them. And next, in 1911, Ernest Rutherford discovered that atoms share nucleus at the center and electrons are orbiting around it. In 1920,
So next in 1913, Niels Bohr have discovered a new model called the planetary model. Electrons move in a discrete energy levels and have energy absorption and transition between each levels. And the last one is in the 1920, Erwin Schrödinger. He discovered that the electron doesn't have definite orbit. They are just waves that have different properties and distributions. ไม่หนีบไม่หนีบอันนี้สำคัญ เสียท่ากับรถพิเศษแล้ว So this is John Dawson. He was an English chemist, physicist, and metallurgist, best known for introducing the atomic theory into chemistry and his work on human optics. One of his most famous theory is solid sphere model. The solid sphere model was the first atomic model and was developed by John Dalton in the early 19th century. He hypothesized that an atom is a solid sphere that could not be divided into smaller particles. He came up with this theory as a result of research into gases. He realized that certain gases only combine in specific proportion. So what happened in this model? With an assortment of experiment and reasoning, he was able to hypothesize that elements combine at the atomic level in fixed ratio. So he came up with some law. Here's some law. First, per element consists of small, indivisible sphere called atoms. Second, all of the atoms of an element are identical, the same. Third, atom of different element can be told apart by their atomic weight. Fourth, atom of element united to form chemical compounds. And lastly, atom can either be created or destroyed in a chemical reaction. So why is it significant to his discovery? His discovery, as well as atomic theory, made the modern history and physics possible. Without his theory, modern physics would be worse than this. So there are some limitation. First of all, it couldn't explain differences in atomic within an element, such as isotope. The next one is J.J. Thomson, a famous English physicist. Who have won Nobel laureate prizes about discovering of electron, which is a first subatomic particle. And moreover, the most famous model of J.J. Thomson is a plum pudding model. The plum pudding model is one of the most famous atomic models that have represented in the 19th century. The plum represents a negative charge and the pudding represents a positive charge. And how this theory works is that it represents how the positive charge and negative charge, positive charge and negative charge split in the atom. And moreover, a electron charge are negative charge, and it also represents that atoms have no net charge at all. And its limitation is that it should not explain about how an electron didn't collapse into the positive sphere. ไม่ใช่ยากมาก The
ช้แค่นี้นะ And next is Ernest Rutherford from 1871 to 1937. He's a New Zealand physicist known as a nuclear physics. And at 20th centuries, he introduced his nuclear models. The models have a massive central with only one positive charge. And then he used his gold foil experiments to explain the behavior of positive charge. Now we're talking about his atomic theory. In 1911, the positive charge and the most of the mass of an atom is concentrated in extremely small volume. He called this region an atom of a nucleus. Rutherford's model proposed that his negatively charged electron surround the nucleus of an atom. And there's three limitations for the Rutherford's models. First, it didn't explain the stabilities of the nucleus against electrostatic repulsions. Second, didn't explain much about the electron orbiting. And third, didn't incorporate the principles of quantum mechanics. There's also one fun fact about Rutherford's. The element Rutherfordium, which is atomic 104, was named for Rutherford's honor. Okay. So moving on. What else? Like that? Okay. So moving on is a person named Niels Bohr. He is a Danish physicist, which is also regarded to as one of the pioneers of modern day atom, because he introduced the idea of a basic planetary model or the atomic structure of an atom. Now, what this does, basically it explained the atomic spectra with precision. To put it in simpler words, it basically explained how atoms can have different shades of color by absorbing different amounts of energy. He also introduced the concept of quantized energy levels, which basically means that each atom and each element has a fixed amount of energy inside it. This opened up to a lot of opportunities and understandings of modern day physics or quantum physics. Now, the planetary model is described as a planetary model because it sort of replicates the idea of a system or a galaxy or system, because there's a nucleus, and a nucleus acts as a star. And the electrons sort of revolve around it in an orbit. And it says that when it orbits the nucleus, it receives different types of energy, which also explain the spectra of the electron. Now, although this sounds like a pretty good structure model, there's still a lot of limitations. Like, firstly, it only stuck to explaining the model of hydrogen, because when we do more research, he found out that there were plenty of problems when the structure is used with more complex atoms. And it wasn't really accurate to explain the spectra anymore. Oh, and also it also contradicted with the old idea of how atoms act like waves. Moving on to the next person is Erwin Schrödinger. He's an Austrian physicist and the one that proposed the idea of quantum model. Now, there's no picture of this one yet, but this one basically has, his work is the best for explaining about quantum mechanics, and also fixed the last person, Niels Bohr, problem that he cannot explain with multi-electron particles. And from this, the Schrödinger is regarded to as the modern physics standard, because he also explained the wave-like pattern of the atoms as well as the previous idea of atomic structure. However, there were still some problems though, because it could not really, although the results were more accurate, it wasn't easy to most people because it was way too complex and required a lot of advanced mathematical formulas.
and also it was not quite as simple as new Bohr's atomic structure. It was way more complex. I think we're done. Not sure. Yeah, we're done. Thank you. แล้วเห็นบอกว่ามีเกมมีอะไรจะอ่านออกแล้วนะ เพื่อนไม่น่าเล่นด้วยเพื่อนไม่น่าเล่นด้วย ดูแต่ละคนเขา ลืมตัดออกนะครับไอ้แซม ก็เห็นบอกว่ามีจะเล่นเกมคำถามอะไรกันไม่ใช่เหรอ ทำเองเล่นกันเองก็เลยตัดออกดีกว่า โอเคครับได้ครับแล้วแต่ จะเล่นนะครับ มีนะครับ เดี๋ยว ไม่เป็นไรก็ได้กลัวคนอื่นเขาไม่ได้พรีเซนต์นะดีครับ ผมถามจานก็ได้ผมจำได้ข้อหนึงไอเอลเมนต์รัตเทอร์ฟอร์เดียมอะครับมันอะตอมิกนัมเบอร์เท่าไหร่ครับ โอ้อยู่กลางๆ ผม อ่ะ พูดไปประโยคสุดท้าย อยู่กลางๆครับ ครับผม อยู่กลางๆของตารางธาตุเลย เท่าไหร่อะครับ โปรตอนใช่ป่ะจำนวนโปร อะ ต ต อ อน มิกนัมเบอร์ครับ เอาสัก94ก็ได้94 ขึ้นอีกนิดนึง 98 อีกนิดนึง 104 ครับผม 104ครับ ใช่ อ๋อโอเคประมาณนั้น เนี่ยครับมีคนเล่นด้วยแล้วครับ โอเคโอเคประมาณนี้นะเกม ตอ คุ น ณ แรกทำเลย เพื่อนไม่พร้อม มันไม่น่ามีใครต่อ เพื่อนกำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่เลย ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ ตามสบายเลยครับ คุณพูดชื่ออะไรกันเรียบร้อยแล้วนะในคลิปนะ พูดแล้วครับแต่ว่ามีคนหนึงไม่อยู่ไปทำกนแต่ว่าเขาทำสไลด์แล้วครับก็เลยไม่เป็นไร คนนั้นชื่อคุณบอกชื่อไว้แล้ว บอกครับ กิจเกตสวาเนี่ยนะโอเคครับคุณมีหน้านี้อยู่ด้วยวะหรือว่า มีในสไลด์ครับพี่เซ็น นี่ มา แสด แล้ว งผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวผมไปกอดูในคลิปเปิดดูในคลิป ขอความ จะได้สวัสดีครับ เอาชนะ Okay, that's it for the for this group presentation. We're gonna move on to the next group. Who would like to be the next presenter? Please. ตอนนี้ครบยัง ครบแล้ว ยังไปได้แค่กลุ่มเดียวอ่ะ กลุ่มผมใช่ไหมใช่ เมื่อวานเนี้ย แล้วก็ ตอนนี้ก็2 กลุ่ม วันนี้ก็ได้อีก1 กลุ่ม แล้วก็กลุ่มอื่นอีกอ่ะว่ามาเลยครับ ได้ครับ กลุ่มอื่น จาน เดี๋ยวมันถึงวันพุธแล้วมันเอาคืนอะไรไม่ได้นะครับ ใครไม่พรีเซนต์ไม่ได้คะแนนนะ คนไหนไม่พรีเซนต์ไม่ได้คะแนนนะครับโอเคป่ะศูนย์เลยนะ ผมส่งคูณครูโค0เลยนะคะแนนเก็บนะถ้าใครไม่พรีเซนต์นะครับ ของคุณอัดไปแล้วเมื่อวันพุธไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมไปดูเขาครับ10 หรือ 15 มั้งเดี๋ยวผมไปย้อนดูวิดีโอเองว่าแต่ละคนรายละเอียดเป็นไงครับไอ้คุณนิ่งๆอย่างนี้พอถึงวันพุธแล้วถ้าคุณไม่ได้พรีเซนต์0เลยนะครับไม่รู้เวลาจะทันหรือไม่นะเวลามันเบียดหลายๆกลุ่มนะครับให้ดีเอาวันนี้เลยนะครับ
ปิดได้เลยครับตามสบายเลยครับ มีคนไหนมีคีย์บอร์ดไหมครับเดี๋ยวผมเอา Mac mini ผมมาเปิดลืมไฟล์ได้ใช่ป่ะต่อได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเอา Mac mini ผมลืมไฟล์ห้องนู้นไฟล์เช็คชื่อห้องนู้นมันต่อกับ Mac mini ได้ใช่ไหมครับ ต่อกับอะไรนะครับ Mac mini Mac mini เหรอ Mac mini ไม่แน่ใจแต่ iPad เอาได้ iPad มันปริ้นมือกดมือได้ที่หน้าจอ ผมจะใช้ iPad อันนี้ครับ ลองดูก็ได้ เดี๋ยวผมไปเอามา แน่ใจว่าได้ ครับเกิดอะไรขึ้นรัตนา จะกีฬาครับ โอ้ เปตองครับเปตอง อันนี้ไม้เบสบอลคุณเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมันโดนกล้องนะมันโดนกล้อง นะครับโหเดี๋ยวไปหาครับใช่แล้วครับไม่ผมเอาจะไปทำงานที่บ้าน ผมไม่เคยเอามาเสียบที่นี่หรอก แต่เผอิญว่าผมลืมไฟล์ห้องนู้นเช็คชื่อห้องนู้นไม่ใช่ไม่ลืมครับ ผมไปลบไฟล์ผิดในไลน์ก็เลยมีความจำเป็นต้องเอามาดึงกลับมาครับท
ทำไงอ่ะปลั๊กให้ถึง วางไว้ตรงพื้นนะครับ พื้นเลยเนาะนี่ได้อยู่ ก็อันนี้เนาะ ต่อขึ้นจอนี่จำซื้อมาเท่าไหร่นะ 20,000เกือบ30,000อะไรประมาณนี้มันก็โอเคอยู่ครับไปเลยนะครับปึ๊บเดี๋ยวสั่งให้ออกหน้าจอก่อนเมาส์ได้ครับแต่ว่าคีย์บอร์ดผมจะพิมพ์ยังไงไม่รู้เนี่ยมาแล้วจะพิมพ์ยังไงครับเนี่ยจานเปิดบลูทูธได้ไหมแบบหรือว่าต้องเข้าก่อน หรือว่าเสียบอันนี้แล้วมันแบบทัชได้ด้วยทัชสกรีนมีพิมพ์คีย์บอร์ดได้ปะ อาจจะได้ อย่างนี้ได้ไหมครับ หน้าจอทำอะไรได้ไหมไม่ได้เลยครับแล้วจะพิมพ์ยังไงครับมันไม่มีสายเสียบสักนิดเลยใช่ปะไม่เป็น C ไม่เป็นอะไรเลยใช่ปะโอ้โหแล้วทำไงดีแล้วผมจะปิดเครื่องไงคนไหนมีคีย์บอร์ดธรรมดาบ้างครับโอ้ right there maybe here ศิลวิทย์สามารถต่อคีย์บอร์ดได้ไหมครับ อันนี้มันคีย์บอร์ดอะไร Under the I got a credit เดี๋ยวกันเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ my god ไม่อันนี้มันฟอนต์อื่น ภาษาอื่นไม่เกี่ยว ใช่ ถ้าล็อกอินเข้าไปได้ก็โอเค เราสามารถเอา iPad ต่อให้มันเป็นคีย์บอร์ดได้ ต้อง continuity ต้องล็อกอิน ใช่ ต้องล็อกอินก่อน คีย์บอร์ดพื้นๆธรรมดาเลยนะ ผมไม่เอาคีย์บอร์ดห้องนี่ไปจ้ะ ของใครครับ ห้องอีพัด ยืมถอดมาก่อน ผมจะเอาไฟล์เช็คชื่อห้องนู้นสำหรับ 604 ครับ โอ้โอ้
ดูของคุณได้ครับครับผมเสียวคนมาเหยียบหักไงผมเอาไปวางไว้ไงกลัวคนมาเหยียบคอเดี๋ยวมันหัก นี่ครับจากดิฟเฟกติฟเสร็จมันเยอะหน่อยครับ แล้วต้องนั่งอ่านทางโน้นอ่ะโอ้มีคีย์บอร์ดด้วยนะครับอันนี้แจ๋วเลยครับโอ้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมดูให้ครับเดินครับ ได้ครับได้ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ มันเป็น นี่ครับ USB-C นี่ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ครับอาจารย์ เป็น Mac mini อาจารย์พกพาไปได้ ผมย้ายงานไปทำที่บ้านได้ครับ เวลาส่งคุณเสาร์อาทิตย์ก็คือเครื่องนี้แหละครับนี่ครับไปแล้วอ้าวได้ครับจ้างมาได้ใช่เดี๋ยวมันผมมองไม่เห็นครับคืออะไรเนี่ยอ๋อชิปปุ่มนี้ไม่ใช่เหรอกับวันนี้ทำไมไม่ไปอ่ะเรโนเบนมาแล้วโอเคครับแจ๋วเลย ปัญหาคือมองยากครับ ขอมานั่งทางนี้ใช่ไหมมองยากแป๊บนึงนะครับ ขอส่งไฟล์ห้องนู้นด้วยครับโอเคเวิร์กPastor tendons. Oh, M605.
ครับเชิญเลยครับ อ๋อมันตอนแรกผมรู้ว่าเป็นคอมในนี้ผมจะได้ เปล่าครับเปล่าครับ สอนได้ใหญ่ๆเลยอันนี้มันเล็กมากเลย เล็กครับ มันเปลี่ยนได้แต่ว่าจะทำเป็นเสร็จ ไม่ต้องทำเองแบบนี้มันไม่ได้พอใจแล้วตกเซลล์พอดีอ่ะต้นไม้ต้องต้นไม้ไม่ก็คือเป็นต้นไม้ตอนก็ถอยคณะเนี่ยที่หมดเตอร์ไม่ได้ใช้ได้ครับเยี่ยมมากครับ เอาไปคืนได้แล้ว ส่งไฟล์ได้คืนเลยก็ได้ครับ คืออันนี้ใช่ไหม อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ปิดเครื่องไปแล้วครับขอบคุณมากครับเรียบร้อยครับ มีขายงานอะไรปะ อะ ผมมีขายงานอะไรปะว่าผมอาทิตย์หน้าผมไม่อยู่แล้ว คุณไม่ได้คุณเรียนครบ 80%ใช่ไหม ครบปะ คุณครบปะล่ะ คุณจะเช็คให้ผมหน่อยนะ เอาผมส่งไฟล์ไปแล้ว เรียนอยู่ไหนอะ ส่งไปแล้วครับมันอยู่ในเครื่องเนี้ยตายแล้ว อันนี้อะ ที่มันพวกเนี้ยที่เกินเนี่ยพวกเนี้ยเกินพวกเนี้ยขาดเยอะเกิน ไม่มีคุณก็ไม่เป็นไรครับ
นัทนนท์จบ2 เรื่องของคุณแล้วเนาะนัทนนท์ไปไหนแล้วนัทนนท์ไปไหนแล้วนัทนนท์ครับคุณนัทนนท์จบ2 เรื่องของคุณแล้วเดี๋ยวเรื่องที่3ของที่ขาดอะไรนะคุณทำสไลด์อย่างเงี้ยเหมือนกันอย่างเงี้ย15 นาทีอ่ะเรื่องrelativistic theorem ทฤษฎีสัมพัทธภาพหรือว่า theorem of relativity ก็ได้ theorem of relativity หรือว่าใช่ครับแล้วก็มานำเสนอเพื่อสอบเห็นไหมง่ายไหมหรือคุณจะเอาโจทย์60 ข้อไปนั่งเขียนอันนี้ง่ายกว่าป่ะพี่เซนคุณหน้าได้คุณหน้าได้ครับก็จบเลย5 นาทีของแดนฟ้าครับแดนฟ้าเปิดจอให้ผมนะครับ
โอ้คุณเขียนได้ สุดยอดมาก ภาษาอังกฤษชั้นสูงเยี่ยมเลยอันเนี้ยผมอ่านไม่ทันแล้วครับ มันเหลือ2 นาทีแล้วครับ ต้องส่งส่วนตัวแล้วครับ แต่อาจารย์ว่าโอเคอยู่ไหม โอ้แจ๋วอยู่ครับแจ๋วเลย คืออาจารย์อ่านแล้วอาจารย์เข้าใจว่าผมต้องการโกงผมอยู่ ยากครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะรีเฟกแล้วก็ อืม ให้รู้คือตอนแรกคือผมให้ดูก่อนว่ากฎหมายกับความยุติธรรม ครับ มันคือ2 อย่างที่มันต่างกัน อืม คือกฎหมายคือตัวเฟรมเวิร์กใช่ไหมแล้วไอ้ความยุติธรรมเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เฟรมเวิร์กเนี่ยมันเวิร์ก อืม ผมก็เลยอยากเคลียร์นั้นก่อนเสร็จแล้วทีนี้ก็ค่อยเข้ามา อืม ว่า objective ผมแล้วก็มี2 หลักการ เช็คแล้วครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับแบบสิ่งที่ผมได้ไปอ่านเองประสบการณ์ อืม อะไรพวกเนี้ยครับอาจารย์ ครับ สิ่งที่ผมได้สังเกตแล้วประสบการณ์ผมแล้วก็ conclusion อืมแจ๋วครับ มันน่าจะโอเคไม่รู้อาจารย์ ได้อยู่ได้อยู่ ขอบคุณมากครับอาจารย์ แจ๋วแล้วครับ อ่านหมดไม่ทันครับ เวลามันสั้นเหลือไม่กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวผมส่งส่วนตัวให้ ได้ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ ครับขอบคุณครับ ห้องนี้นะครับ ห้องนี้ คุณช่วยตั้งใจเรียนวิชาไบอันเขาหน่อยนะเขาบ่นกับผมนะครับโอเคปะฮะคุณช่วยตั้งใจฟังเขาหน่อย เวลาเขามาสอนอะไบอันอะเขามาบ่นกับผมเนี่ยว่าพวกคุณไม่ตั้งใจเรียน คุณเละได้สำหรับวิชาผม แต่มันเขาต่างชาติ เราควรสำรวมอะไรให้เขาหน่อยนะครับ ผมจะพยายามช่วงนี้มีเซนครับอาจารย์ ได้ครับพรีเซนต์ไปครับเดี๋ยวฝากยกอันนี้เลื่อนไปห้องนู้นหน่อย ได้ครับได้ครับ จานโดนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ ไอ้ดอฟฟินจานซื้อตอนมอเตอร์โปรป่ะครับ ไม่ได้ซื้อตอน จาน ซื้อก่อน เอาเอ็กโปมันเขาลดด้วยเหรอฮะมีโปรพิเศษเหรอ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นของแถมก็ได้จ้ะ ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ผมได้ซื้อไอ้ดอก อ๋อผมซื้อ ดอก ซิลมันคันไปเดียวครับแล้วได้ครับรอได้ไม่แพงครับซีลมัน1.2 ล้าน3 ล้าน5ก็มี แล้วแต่รุ่นด้วยจ้ะ ครับเขายังไม่ออกเลยฮะเดี๋ยวมีคนย้ายเอาไบอันเขายังอยู่ ผมบอกให้ ไม่ซีเรียสไม่เป็นไรครับให้เขาเสร็จขอไปเดี๋ยวเขาไอ้นั่นวันนี้มีผลครับNo problem. Just take your time. Don't worry. No problem.
โอ้ขอโทษครับสวัสดีครับโอ้ลืมขอโทษครับTest 1 2 3 ลอง Test 1 2 3 ตามสบายเลยครับเตรียมไฟล์เลยนะ พวกพรีเซนต์นะครับ เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนนะครับ Okay, good afternoon everyone. Welcome you to SCI33206. This is 365. And this is the section for M604. แล้วเขาไม่ใช่ชื่อ เช็คชื่อเดี๋ยวเช็คผมดูกล้องก่อนว่ามันยังอัดอยู่ไหมเอาเชิญเลยครับ 604 right ไอ้อันนั้นใช้ได้นะในพอยเตอร์อ่ะใช่กดล่างเพื่อเปลี่ยนเป็นหน้าต่อจะเช็คนี่ครับเราจะเช็ค กดรีเซ็ตก่อน แล้วห้องนี้มีที่ขาดไม่ครบอ่ะ ผมบอกไปแล้วนะ relativistic theorem นะ หรือว่า theorem of
relativity okay the first person ปานิชิเอาคุณจะไปไหนอ๋อสุภรัตน์กิจภูทิพย์อยู่เนี่ยอ๋อพาราอยู่แถวเนี้ยอ๋อโอเคเอาไปนู่นละกนกรอยู่ไหนยกมือไม่เห็นเพื่อนบังอ๋อโอเคครับศิรวิทย์สุขีโอเคครับรวิพลอยู่แถวนี้โอเคครับพิมพ์ศิลป์ฮัลโหลโอเคครับเต็มภูมิเอาเพื่อนบังผมได้ที่28แล้วจ้ะอาริยวุฒิโอเคที่ทัศน์ที่ไปอันนั้นใช่ป่ะเลือกตั้งของโรงเรียนใช่ป่ะหาเสียงนะก็พิชนันท์พัฒคาคินว่าศิลวิทย์โพคิดอันนี้โอเคทีนั่งนี่นะครับธนวิทย์อยู่ในแถวอ๋อย้ายมาหน้าแล้วนะครับสันดูดีครับโอเครัตนะจะอยู่แถวนี้โอเคครับศิวกรณัฐพลแอลนี่ครับแล้วก็ชยุทธพลโอเคครับชยุทธพลพรีเซนต์เสร็จไปนอนเลยนะวันนี้ยังไม่นอนก่อนเนี่ยนะก่อนทำงานตัวเองเสร็จแล้วก็ไปนอนพื้นราบเลยนะครับตามสบายพิชูโอเคครับแล้วก็ชานนท์อยู่นี่ครับกมลสิทธิ์เห็นแวบๆไปห้องโน้นอยู่กมลสิทธิ์อ่ะแล้วเขาเอาไงเขาเอาคะแนนห้องไหนกมลสิทธิ์แล้วก็ข้ามไปที่ณัฐพลเอ็นอยู่ตรงนี้โอเคครับพามครับอ๋อกลุ่มคุณจะเริ่มไปเซ็ตเหรอเห็นลุกมาจากที่นั่นกันนัทดลอยู่ภูริศักดิ์วสันตอัตนี่นะครับกมลสิทธิ์ว่าไงผมแอปเซนต์เขียนไปเลยนะผมไปเข้าน้ำก่อน ตามสบายเลยครับคุณไม่ได้พรีเซนต์นะไม่พรีเซนต์ไปได้เลยครับไม่เป็นไร604 right ไปแล้วนะเชิญคนจับพรีเซนต์พูดชื่อตัวเองช้าๆชัดๆนะครับแล้วก็หมายเลขด้วยครับผมจำหน้าได้บางทีก็จำชื่อสับสนครับจะเอาเครื่องคุณหรือว่าเครื่องผมยังไงนะแต่คุณอยู่ในนี้เลยเหรอเปิดแล้วได้เชิญครับหยิบใบขึ้นแล้วก็ไม่ที่ก่อนก็ได้อันนี้มันเป็นขี้อยู่ใช่ไหมเป็นขี้อ่ะก็รอแหละห้องนู้นก็รอเกือบครึ่งชั่วโมงครับไอ้รอนานกูก่อนนะเว้ยเดี๋ยวพี่โค้ดกูรอเราเวลาใครวะอาริยาพูดเหรอเป็นขี้อยู่เว้ยไม่เดี๋ยวโทรก่อนเปิดไมโครโฟนเลยเฮ้ยมันเขากำลังมีความสุขเขาอยู่ห้องสุขาเขากำลังมีความสุขไม่ต้องมาขัดขวางรอเขาได้หรือเว้นแต่คุณจะให้กลุ่มอื่นขึ้นก่อนเฮ้ยมึงจบเมื่อกี้ไม่ใช่มึงจบเขาดีๆหรือให้กูลงไปมึงถ่ายรูปมันไม่คิดเร็ว
รบกวนสมาธิเขาอยู่เลยนะเขากำลังจะทำติดธุระของโอเคมันมาแล้วใช่ไหมเอาให้มันมีความสุขก่อนเดี๋ยวเราถึงโคตรนานเลยเหรอแบบ40 สไลด์ 50 สไลด์อ่ะเอาให้เขามีความสุขก่อนแล้วค่อยสวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับกูไม่รู้จะพูดอะไรละครับท่านครับว่าใครดอกถ้าคะถ้าคะตกลงน้องไอซ์นี่อยู่ป .1 จริงปะคะอยู่อนุบาล 3 ค่ะ ออกมาจากปากมันเองเลยนะว่าอนุบาลปากเดี๋ยวกูลองนำเสนอนี่กูจะนำเสนอนี่อุ้ยตักมาจากบ้านนี่มันหนาวเถอะโอ้ยมาจากบ้านแล้วหนาวแบบตื่นเช้ามาเลย นิดหน่อยครับนิดหน่อย นี่คืออะไรนี่คือแบบเตรียมใช่ไหมเตรียมนี่คือแบบมึงพูดแทนกูก็ได้นะกูจะไม่เกี่ยงเลยนะเว้ยวันธามารีเปรียบด้วยพันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพรวันธามารีพระวานาของพระเจ้าอะไรไม่กะวันนี้ไม่ตายอาเมนพระสิริลุสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับโอ้อันนี้15 คะแนนครับคุณใส่ใจด้วยครับ15 คะแนน ผมค่อนข้างใส่ใจครับอาจารย์คือตอนนี้ผมสามารถซูมคอเพื่อนผมระหว่างนั่งขี้แล้วเขาพรีเซนต์ได้ผมก็จะทำไม่กูนักรบมาถามไม่ดูที่กูอยากเร็วเว้ยคนที่นั่งขี้มึงคิดสภาพนะเว้ยมึงแบบเปิดซูมคอไว้ตรงเนี้ยแม่งนั่งขี้อยู่อะถ้ายังพูดก็ได้แล้วเอาเยี่ยมใหม่ด้วยผม เดี๋ยวเราเข้าไปเอาโทรศัพท์ไปด้วยไปด้วยโอ้ my god มึงเอ็มเบจี้มันคุยกับแอบบี้อยู่โนเวคุยกับเมียแฮปปี้ไอ้แฮปปี้เปิดได้180ต่อไม่ถึงเห็นข้างหลังมันเรียบกับคุณนึกว่า180สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสบายตูดไหมครับไม่แอปปี้เมสเซจนี่เด้งรัวๆเลยนะครับทำอะไรข้างในห้องน้ำครับอะไรแอปปี้เมสเซจนี่เด้งรัวๆเลย5%ไม่มันบอกว่า I love online shopping กูบอกว่ากู I love online shopping ใช่ไม่มันบอกมันซื้อของ ใครพูดชัปเตอร์แรกนะมึงเดินมาแต่อยากตะโกนใส่ไมค์สิได้ ขอโทษกูถือก็ได้ไม่ต้องไม่ได้กูเทไม่ดีไปเลยลูกจัดการมันติดใช่ป่ะคืออะไรวะมันคือพอร์ตวะเอาไว้กดสไลด์ไว้อ๋ออยากถ่ายจะกดล่างคุณจะไปหน้าต่อไปกูค่อนข้างรู้โอเคไม่เวิร์กไม่หายคุณอย่าเหยียบหัวอันนี้ผมนะ
กดล่างไปต่อไปอ่ะโยโอเคกูโอเคเดี๋ยวนะมึงติดตรงไหนวะเนี่ยปาล์มโอเค คนไหนจะพูดของคนไหนก็พูดชื่อตัวเองก่อนนั้นนะครับ ครับผม จะได้ให้คะแนนง่ายๆครับ ได้นั่นเลยวะโอเค โอเค let's start Okay, so hello everybody. I am Pab Un number 26, and I will be giving a small little introduction to the application of electromagnetic waves. Okay, for the little introduction of the application of electromagnetic waves. Huh? อันนี้เลยอ่ะโอ้มีเลยอ่ะผมถือได้ไหมผมถืออย่างนี้เลยนะด้านไหนวะนี่Okay, so the application of electromagnetic waves really goes from the daily life trivial matters like reheating food in a ไหนครับตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอเคเจอละ Okay. So let's start again. The application of electromagnetic waves really goes from the daily life trivial matters like reheating food in a microwave to medical breakthroughs like X-rays or a scintigram. These electromagnetic waves, the invisible oscillations of electromagnetic fields, and their application really shapes the technological world we see today. In this presentation, me and my friends are going to present about its various application and the future of electromagnetic waves technology. ใครต่อไอ้ปาล์มมึงวะมึงวะโอเคว่ะใช่ shit Alright. My name is Arya Wood. Welcome to number 28. So, this topic is about the electromagnetic waves in our daily life. Electromagnetic waves play a crucial role in our daily life. They include the radio wave for communication, and microwave for cooking, infrared waves for remote control, ultraviolet for visible lights, X-ray for the medical imaging, and gamma ray for I messed up. Shit. Sorry. So and gamma ray is used for medical fields. And sorry. Can I start again? I'm sorry. I'm so sorry. เขาเริ่มใหม่แล้วนะผมพูดชื่อใหม่แล้วครับ My name is Arya Wood. Welcome to number 28. So this topic is electromagnetic waves in our daily life. Electromagnetic waves play a crucial role in our daily life. They include radio waves for communications, microwave for cooking, infrared waves for remote control, and visible light for vision, and ultraviolet rays for the suns and more. These waves transfer energy and information, making them integral to technology like smartphone, Wi-Fi, and medical imaging devices. And this is the first application of the electromagnetic waves, which is the radio waves. Radio waves are used extensively in communication, including radio broadcasts, television broadcasting, mobile phones, Wi-Fi, and various other wireless technologies. In the context of radio broadcasting, a transmitter
generates a radio waves carrying encoded information such as music or speech. These waves propagate through the air and are received by an antennas on a device like radios or smartphones. The device then decodes the information, allowing you to hear music or receive the other form of data wirelessly. And the next one is the microwave. Microwaves are types of electromagnetic radiation with shorter wavelength than radio waves but longer than the infrared radiations. Their wavelengths typically range from about 1 millimeters to 1 meters. Microwaves are commonly used in various technology, with one notable application being the microwave ovens. In microwave ovens, microwaves are used to generate heat by causing the water molecules in the food to vibrate and then resulting in the frictions and producing heat. And apart from cooking, microwaves play a crucial role in communication technologies. Microwave frequently are used in microwave ovens, satellites, communication and radio systems, and certain wireless communication devices. They have shorter wavelength than radio wave, enabling more focused transmission and receptions of signals in various applications. And the next one is the X-rays. X-rays are forms of electromagnetic radiation with shorter wavelengths and higher energy than ultraviolet rays. They have wavelengths ranging from about 0.01 to 10 nanometers. X-rays are commonly used in medical imaging industries and research due to their ability to penetrate matter, like this picture right here, which is a kneecap, by the way, don't mind the thing. In medical application, X-ray machines produce X-ray that passes through the body's dense tissues, such as bones, and absorbs more X-ray and appear white on the X-ray film, like the bone right there. While softer tissues allows more X-ray to pass through and appear darker, like that soft tissue right there in the middle. This enables medical professionals to visualize the internal structures and diagnose rare conditions. Beyond medicals, X-rays find application in non-destructive testing of materials and quality control in manufacturing. They are also used in airport security scanners and scientific research, helping scientists understand the internal structures of objects at the atomic and molecular levels. And the next one, oops, oh, sorry. Is it still working? Okay. Oh, okay. Okay, that works. Okay. Okay, and the next one is the ultraviolet waves. Ultraviolet radiation is a type of electromagnetic radiation with shorter wavelengths than visible light, but longer wavelength than X-ray. The UV radiations is invisible to the human eyes. It is divided into three categories based on wavelengths, like UVA, UVB, and UVC. The UVA is ranged from 320 nanometers to 400 nanometers. UVA has the longest wavelength among UV rays. It is commonly associated with tanning beds and is present in sunlight. UVA penetrates the skin more deeply and is linked to the premature aging and skin damage. And next one is the UVB, which range from 280 nanometers to 320 nanometers. UVB has slightly shorter wavelengths and is responsible for causing sunburn. Prolonged exposure to UVB can contribute to skin cancers and other skin damage. And the last one is UVC, which ranges from 100 nanometers to 280 nanometers. UVC has the shortest wavelength and is mostly absorbed by the Earth's atmosphere, so it doesn't reach the surface in significant amounts. It is commonly used for germicidal lamps to disinfect air, waters, and surfaces. And the next one is infrared waves.
Infrared radiation is a type of electromagnetic radiation with wavelength longer than those of the visible light, ranging from about 700 nanometers to 1 millimeters. While humans can see infrared lights, we can feel it as heat. And we can divide them into three significant by the wavelengths. And the first one is the near infrared, or INR. This region has shorter wavelength and is often used in technologies like remote control, fiber optic, and some of medical imaging application. And the second one is the mid-infrared, or MIR. This region has intermediate wavelengths and is commonly used in various industrial and scientific applications, including thermal imaging application. And the third one is the far infrared, or FIR. This region has longer wavelength and is associated with thermal radiations and heat. Infrared saunas and certain heating devices utilize far infrared radiations. And the next one is the visible light. Visible light is a form of electromagnetic radiation that is visible to the human eyes. It represents a small portion of electromagnetic spectrums, and it can be, it can be seen in different colors. It's started by their wavelengths in the different colors, such as red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. And the last one is the gamma ray. Gamma rays, stop. Gamma rays is a form of electromagnetic radiation with the shortest wavelengths and highest frequencies in the electromagnetic spectrums. They have wavelengths shorter than X-ray, typically less than 0.01 nanometers. Gamma rays are produced by various natural and artificial processes, often involving nuclear reactions. It is important to handle gamma ray with care due to their potential health hazards. Protective measures and shielding are employed in applications where exposure to gamma ray is involved to minimize the risk to the human and the environment. And I'll let my friend talk about the reviewing of invisibles. Yep. Can you go back to the X-ray page? Yes. Oh, this one. Why do we have an additional time? No. So this pictures I have this right here. Yes, this show that so as I mentioned before, that the bone has a denser mass than, so it's absorbed more the X-ray radiation, so it will appear as white on the film, and this genital part right here has less dense tissue, so it's shown dark in the film. So this show, that, yes. Yes, okay. Sorry. ที่ปกเสื่อม เดี๋ยวหยิบหน่อยไม่ขอใช้เดี๋ยวมันจะได้อุปกรณ์เยอะจังวะ Alright, so let's begin my part. It's about the revealing the visible, the invisible. And these are some the uses of the electromagnetic waves, like the MRI scan and X-rays. Alright, so let's get started with the visible lights. Oh shit. Wait, hold on. กูพยายามอยู่แป๊บนึง Yep, the different electromagnetic waves unveil the distinct aspects of matter, showcasing their versatility in scientific exploration.
visible light reveal colors and visual features, like while the high energy X-ray penetrates tissue for medical imaging and unveil atomic structures in research. Infrared radiation also expose heat and molecular vibration, aiding in thermal imaging. Microwaves reveals the object's motion, and radio waves enable long distance. It should be this slide, sorry. And so each GM wave will contribute uniquely to our understanding of matters, offering a diverse range of insight across the electromagnetic spectrum. Next. Okay, so let's get started with the visible light. The visible light plays a fundamental role in shaping our perception of the world and has diverse application. Our ability to see the distinct colors is intricately linked to the interaction of light with objects, where the reflected wavelength determine the perceived colors. And human vision facilitated by cone sensitive to different wavelengths allowed us to experience the richness and visible spectrum. And furthermore, the practical implication of the visible light extend to technology like the solar panels, which convert sunlight into the electricity through the absorption of visible light by the semiconductor materials. And this dual significance enable our vision and serving as a renewable energy source underscores the importance of the understanding and harnessing the properties of visible light in both our daily lives and technological advancements. Shit. So next is the ultraviolet. The ultraviolet or UV light serve a multitude of essential functions across the various fields. The UVC light is a potent tool for sterilization and employed in hospital and laboratories to disinfect the surfaces and prevent the spread of infection. UVB radiation found in sunlight is crucial for the natural synthesis of vitamin D in the skin and supporting bone health and immune function. In forensic analysis, the UV light is invaluable tool for detecting bodily fluids and enhancing the visibility of talent fingerprints, like this one, and aiding crime scene investigation. Yeah, and the diverse application of UV light underscore its significant health, hygiene, and investigative science. Fuck. Wait, hold on, why? High energy. Okay, so the last one will be the high energy X-ray and gamma rays, and there are the versatile tools with significant application in medical field and scientific research. In medical imaging, such as the compute tomography or CT scan, they enable detailed visualization of the internal structure, aiding in the diagnosis of various medical conditions for cancer treatment. Both of them are employed in radiation therapy to target and destroy the cancer cell, offering a precise and effective treatment approach. This scientific research, these high energy rays play a pivotal role with synchrotron facilities to utilizing X-rays to study material structures at the atomic levels, and gamma rays contributing to nuclear physics, experiments, and astrophysics observation. In the wide-ranging application highlights the crucial role of the high-energy X-ray and gamma rays in advancing medical diagnosis, cancer therapy, and scientific research. But let's see.
ของใครอ่ะของมึงไม่ อาจารย์เสียงอันนี้มันไม่เข้าไหมค์เหรอต้องพูดใส่นี้เหรอเสียงตัวนี้มันไม่เข้าอันนั้นเหรอแล้วทำไมต้องใช้สองอันเลย ใช้2 อันเพราะว่าเพื่อนข้างหลังคุยเสียงดังผมไม่ได้ยินเสียงอันนี้คืออัดเสียงผม พูดตรงไหนนะ คนสมาชิกในกลุ่มเดียวกันอาจจะได้คะแนนไม่เท่ากันก็ได้นะครับเห็นไหมคุณห้ามบ่นนะเพราะว่าทักษะในการพรีเซนต์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะเห็นไหมไม่ใช่ว่าสไลด์เดียวกันจะต้องได้คะแนนเท่ากัน so now for the final part beyond the horizon which is the future okay there's a lot of possibility Jesus Christ there's a lot ofอันนี้จ่ายไม่ต้องThere's a lot of possibilities in the future for the like how we can use the electromagnetic waves to our benefits. And I have chosen 3 examples for the application in the future. The first one is wireless power transmission. The second one is quantum communication, and the third one is space-based solar power. The first one is wireless power transmission. Wait. Developments in electromagnetic wave technology could lead to more efficient wireless power transmission systems, which could eliminate the need for traditional power cables. And it's a really big jump for the technology. And as you can see here, it's the first one, resonant inductive coupling. You might have no idea what that is, so I'm going to explain right now. This technology uses electromagnetic waves, electromagnetic fields to transfer energy between coils of wire tuned to the same frequency by optimizing the resonance between the transmitting and receiving cells, receiving coins. Sorry. The second, microwave power transmission. This is another promised method. It involves converting electrical power into microwaves, then transmitting these waves into a receiver where they are converted back into electrical power. And the third one, radioactive wireless power transmission. This is really advanced, and X-ray array technologies allow for the focused transmission of energy beams to specific receivers. This approach could be applied to provide power to remote or off-grid location. The second one, quantum communication. This is super cool. The quantum communication relies on the properties of quantum entanglements and superposition to create secure communication channels. So you can have like a password for each channel on your, like phone or something, when you communicate with each other. Electromagnetic waves can be harnessed for quantum key distribution, enabling ultra-secure communication. The first one is quantum entanglement for secure key distribution. This thing utilizes the phenomenon of quantum entanglement, where 2 or more particles becomes correlated in such a way that the state of one particle instantaneously influences the state of other, regardless of the distance. The second one, the superposition in quantum bits. This relies on the qubits, which can exist in a superposition state, unlike classical bits that are either in a state of 0 or 1. Qubits can exist in both states simultaneously too. And the third one, quantum repeaters for long-distance communication. Over longer distances, quantum signals tend to degrade due to various factors. Quantum repeaters are devices designed to extend the range of quantum communication by entangling shorter segments of a communication channel. And the last one, space-based solar power. Okay. Normally when we can harness sunlight to create electricity, right? But in the future, we might be able to harness electromagnetic waves in order to create power electricity too. And as you can see, I have put here 3 years of the thing too. The first one, solar cell collectors in space.
Space-based solar power involved the development of solar collectors, such as solar panels or mirrors in space where they can capture sunlight without atmospheric interference. These collectors can be positioned in orbit around Earth or even on the other celestial bodies, ensuring continuous exposure to the sun. And once the solar energy is captured in space, it can be converted into electricity and transmitted wirelessly to Earth using various methods. One proposed approach is to use microwave or laser beams for power transmissions. Unlike traditional solar power systems on Earth, space-based solar power is not affected by the Earth's day-night cycles or weather conditions. This provides continuous and abundant energy supply, making it a really reliable source of power. And for the last section is the conclusion of all the things my friends my friends have spoken. Sorry.พูดไปกับติดไงวะติดไงวะ So my name is Wasanapat Kiti Surabisan, number 30. Okay. My name is Wasanapat Kiti Surabisan, number 30. So we arrive at the conclusion of this presentation. So this explores the electromagnetic spectrum, revealing the various applications of electromagnetic waves, and also the visible light is highlighted for its role in illuminating our world, preserving colors and powering solar panels. And as for the purpose of the ultraviolet light applications in sterilization, vitamin D synthesis, and the forensic analysis are also discussed. And in terms of the high energy X-rays and gamma rays are explained for their use in the medical imaging and cancer treatment, as well as the scientific research. And furthermore, beyond the horizon, futuristic images showcase potential applications like wireless energy transmission and also the space communication. And the imaging technologies, including terahertz radiation, metamaterials, and the quantum communication, present breakthroughs. And for the last sector, which is the future for space, envision the role of EM waves in the personalized medicine, sustainable energy, and the interstellar communication. So, this is the end of our presentation. So, thank you for your attention. Who is the first one to present? ให้กูขอเปิดได้ปะมาเสร็จแล้วไม่ต้องใช้หรอกวันนี้ห้องมันเงียบแล้วคงไม่ต้องใช้แค่นี้ก็พอแล้วคงไม่ต้องใช้แล้วนี่ครับที่ง้างอยู่ใครจะพูดมาเอาวันนี้ด้วยนะเริ่มได้เลยนะครับอาจารย์ Greetings. Today we'll be discussing two of the most influential names in the history of modern physics and quantum physics. The two names that perhaps will shape the history of physics for forever. My name is Hirawit Sukhi. I am the group lead and discussion lead of a specific groups of people that we are very interested in the Rutherford's and Bohr's atomic model. Today we hope to provide an insight, perhaps an intuitive insight into the experiment with regards to the Rutherford's model, along with providing the mathematical proof
towards the boss model using high school level physics. And in the end, we will try to reflect on the achievement of both two great scientists, along with trying to link it towards the new fields of quantum mechanics. At first, I would like to invite everyone to listen on the discussion with regards to the introduction to the Rutherford model of atoms. Hang on. Gotta put this, where's the microphone? Here. อ้าวกูถือเนี่ยแหละ first an introduction onto an introduction. Chapter 1. Ever wonder how the... Oh. Oh, mind you. Hello. Okay. Ever wonder how we got to this model of the atomic model here? Well, it all started with a boatman in a Christmas party and a plum pudding, and his student trying to prove that teacher's word. The plum pudding. Excuse me. Before, an atom was known to be neutral, but once the negative electrons was discovered by J.J. Thomson in 1897, it was necessary that part of the atom also has a positive charge. To put it bluntly, J.J. Thomson thinks that there is a membrane or cytoplasm-like structure which is positively charged, and that it makes out all the atom. As you can see here, there are negative electrons here, and there is a positively charged matter. This is the proposal Thomson has. Now, legend has it that J.J. Thomson came up with this model during Christmas party, where a very bored Thomson looked at a plum pudding and realized the raisins are like electrons surrounded by positively charged matter. The pudding. And so the plum pudding model was born, except the gold foil pepper. ถ้าพูดดังไม่ต้องใช้ Number 11, the introduction. Okay, next I would like to talk about the Goldfry experiment. So let's see what this is about. Wait. Let's start off with telling you that Thomson has two excellent students who will make a breakthrough in the discovery of the new model of the electron. First, also a future Nobel Prize receiver in physics. yes, so first is Ernest Rutherford, who we will be talking about in the next slide. And we also have another student who will be revealed in the later part of the presentation. So, Rutherford experiment. So he would like to understand more about the atomic structure or atomic model that his teacher already made. So he have some lab partner whose name is Hans Geiger and Ernest Marsden, and they made an experiment to see how the atom actually work and interact. So this is the setup of his Goldfry experiment. So it's pretty simple, really. You have one box with something that can emit a far particle beam that will hit the gold foil, and this is surrounded by something that can receive light and make a reflection so that you can see it. So first, what is alpha particle? Alpha particle is basically just a helium atom without the electron. So basically, it will be a particle with a positive charge. And also, this is the predicted result, which is like when you throw a baseball into a fall. The baseball will just
go through the fog like nothing happened. And this is basically how it would probably go. This is a simulation that I would like to show you. So this is the alpha particle beam that will emit from the box to the gold void, and this is how the model would be. So basically, all the alpha particle would just pass through the fog of positively charged, since it cannot be more than a fog and it's pretty light. And next, I would like to hand this over. Oh, also, I'm number 3. Okay, so now let's talk about the Rutherford model itself. And so to follow up from the experiment earlier, here here are the results, and we have a simulation to show this. So, so as opposed to the plum pudding model, where the protons just went straight through, and the expected result would be like the glow would be right behind the gold foil only. But here we see a different result. The alpha particles do not go straight through. Some of them actually interact with what is unknown at the time, the nucleus. Yeah. So they interact with the nucleus at the time, which would deflect and scatter the alpha particles to make the glow all over the place. But even though most of them still do land and go straight through the gold foil. Okay. Next. And so because of that, our Ernest Rutherford had to conclude that the plum pudding model was false. So, and he had to come up with another model that could explain the scattering that he saw in the experiments earlier. And so he came up with this, the planetary model, which was modeled which it's called the planetary model because it's kind of similar to the planets orbiting the sun, with the sun being the nucleus in the middle and the electrons orbiting around it like planets. And so here, when he was doing the calculations on how large the nucleus would be, he discovered that it had to necessarily be at least about 100,000 times smaller than the atom itself. And that also means that 99.9999996% of the atom is almost entirely empty space. And all of the mass is concentrated within the nucleus. And to put into perspective, if you took a pea around this size and made that the size of the nucleus, then the size of the entire atom would be the size of a football field. Next, I'll turn to the flawed model. Also, I'm number 7. Okay. Okay, so I am number 18. So the next topic is a flawed model. So the question is, what are the electrons doing? So the Rutherford model used the classical physics, not the quantum mechanics. So this contradicts to the nature of the stable matter. So which means that the electron orbiting model doesn't work. The Rutherford atomic model failed to explain the stability of electrons in the circular path. He stated that electron would revolve around the nucleus in circular path, but
in this motion, the particles will undergo acceleration and create the energy radiation. According to the classical electromagnetic theory, orbiting electrons should continuously emit radiation. Radiation lose energy and spiral into the nucleus. It could even spiral into the nucleus within less than a trillionth of a second. And this would collapse the atom. So this contradicts to the nature of atom's stable structure. So to What does that mean? electron. It's a mistake. I recognize it already. And sure, it's fixed. So to answer this, we have to use the knowledge of energy quantization. So the quantized energy is the electrons that can only possess the certain discrete energy values. And because of the quantized orbits, the quantum jumps will produce discrete spectra, which is in agreement to our observation. Okay. I am T. Kiti Orpat, number 13. Okay, so next we continue to Thompson's other student, who is Niels Bohr. So Bohr, born in 1885, wanted to work on atomic structures in physics. So he applied for laboratory apprenticeship with Sir J.J. Thomson. However, he disagreed with his idea of his atomic model. So later, he was invited by Ernest Rutherford to the University of Manchester, where he also worked at a laboratory apprenticeship. They agreed that classical physics cannot work with the atomic model. In classical physics, energy is viewed as more of a singular mass, not mass, like a singular object. However, in quantum physics, he viewed that energy is separated into little segments, similar to how we view photons in light, as singular particles that deliver energy separately. In order for atoms to be stable, there must exist a stable configuration of electrons orbiting the nucleus. That is what he viewed. He thought that the idea of the electron should be dependent on the Planck's constant, and the transition between the states of energy should release discrete energy in form of photons. So, in 1913, he published a paper on the constitution of atoms and molecules. He postulated that electrons move in a circular orbit centered around the nucleus, and that despite its acceleration, the electron does not continuously radiate energy, so its total energy remains constant. The magnitude of electrons' angular movement is quantized in units of Planck's constant divided by 2 pi, and that electrons can move from higher to lower energy levels by emitting photons with energy equal to the difference between the level. Greetings again. I am Siravit Sukhi, 604 number 5. I hope to continue on the discussion with regards to Bohr's model of Bohr's atomic model in a hope to provide certain mathematical proofs towards the model, making it more intuitive for us to understand using high school physics. This is an image which objects on the Bohr's atomic model. What we can see from this image is one of Bohr's postulate, which is the quantizations of energy level. You can see that electron orbits in a unique
orbits, and we call that the quantizations of their energy levels. And from one of Bohr's postulates, we can make a mathematical summarizations, not summarizations, a mathematical guess with regards to one of his postulates that the angular momentum of an electron is equal somewhat to the to the number of orbits times the Planck constant divided by 2 pi. Now, the Planck constant divided by 2 pi, we can also conject that into a smaller Planck constant, or I love calling it h bar. Now, let us find a way to ก็ขอเขียนกระดาน Now let us find certain ways for us to better understand Bohr's postulates and perhaps gain a better understanding of his atomic model. Let us begin by considering centripetal accelerations. When objects are moving in a circular manner, there is a certain force called Fc. It is denoted as centripetal force. It is common for us to note that the centripetal force equals mass times acceleration, with the centripetal acceleration being the linear, the tangential speed squared divided by the radius. When we are considering looking at an atoms from a classical physics perspective, we know that an atom consists of an electrons and also the protons inside the nucleus. Both of them are attracted by the Coulombic force of Coulombic force of attraction. So what we can say is that the Coulombic force of attraction equates to F equals K, a certain constant, Q1, the charge of one particle, Q2, the charge of another particle, once again divided by the radius square. We can equate these two forces together as the attractions between two individual particles are the centripetal force. We know that mv square will equals to kqq by r square. And as we know that both electrons and protons are fundamental particles, both of them carry the same charge. I would denote that as E. So we got mv square equals ke square divided by r. Unfortunately, we have to also consider another one of the founding fathers' idea that influenced Bohr's process of thinking, that is the Broglie wavelength. The Broglie wavelength is a postulate by Louis de Broglie, a French physicist whose work is pays a heavy influence towards Bohr's work. His work was on the relationship between the wavelength of a particle and its momentum. From his experimentation result, we know that the wavelength of a particle is conversely related to its momentum, and that the Broglie wavelength states that the wavelength of any individual object equals to the Planck constant divided by its mass times velocity. Now, I would like to provide certain mathematical proofs to this. I believe it's quite easy and it doesn't require integration. So let us begin by considering a photon. We view light as a particle, so we say it's a photon, one particle, one packet of energy in a light. And we also consider Einstein's infamous equation. We know that E equals mc square, but this is just the conjectured version. There is also a full version. This is the full version. E squared equals m squared c cubed plus p squared and c squared. We are now looking at the energy of a photon, so we must also consider Planck's equation that E also equals to hf. And then we take the square root of both sides, so E will equals to mc square plus pc. And this will equals to hf as well, since we are considering the energy of one individual photon's particles. From the basic formula that V equals F lambda, we can say that F equals
C over lambda. C over lambda. And I would like to rewrite this somewhere. Let's say this. Let's say here. So, okay, sure. Thank you, people. We say that h c over lambda. ลบ ฝั่งนี้ delete this side. Okay, so we see that h c over lambda equals mc square plus pc. As we are considering photons are massless, so we can neglect this term, and we can cancel the c. And after that, we got h over lambda equals to p. With that said, the lambda, a wavelength of a specific particles, is equal to h over p. That is 1 QED to de Broglie's wavelength. Proof using high school physics. After that, give me the thing, please. It's best that we consider an electron not only in the forms of it being a particle, but also itself being a standing wave. Now, what is meant by a standing wave? A standing wave refers to a certain phenomenon, like when we have the guitar string. And this is our guitar string, and the particles vibrate up and down, of course. However, it doesn't propagate to this direction. It doesn't carry any energy. It just produces a certain vibrations. Now we must consider an electron as a standing wave with a wavelength equals to 2 pi r. Since according to Bohr's postulate, we have to say that the wavelength of an electron is in a circular orbit, so it equals to the circumference of a circle at 2 pi r. With that said, we can say that the circumference of a circle is equals to the circumference 2 pi r equals to n lambda, and as we prove using the Broglie's wavelength, we see that lambda equals to h over p or h over mv. So with that, we rewrite nh over mv. We do some. My calc. I cannot see why you get the square root like this. Why do we get the square root of this one as this result? ทำไม when we take the square root, okay, I believe that I cannot see why we arrive at this solution. Sure. It is with regards to the it's a certain estimations, which this iterations is also another one of the iterations of Einstein's equation as well. So if you multiply mc squared plus pc twice, we cannot get this result. Sure. I think it may be due to certain problems with regards to my communications, but what I'm trying to say that this is the full equations. However, another conjectured form is also the specific. In fact, I should not say that it's a square root. It's one of the communication mistakes I made to be able to prove the point. But yeah, the equations the equations E does equals to mc squared plus pc. What is the result if we have mc squared plus do we get this one? That's my question. If we take the direct result of algebra, we can say that it equals to this term and plus mc square pc plus mc square pc. That's 2 mc square pc.
However, similar to both of them, these terms are, well, it is somewhat neglected in our proof because the mass of photon is 0. So this part is 0 and this part is 0. It may be due to my communication problems that I forgot to write this term. That I apologize. That's an approximation, yes. All right. I apologize for my communication issues. I'm not used to doing maths on large scale like this. However, it's best we continue on our proofs. So we know that MVR with a little bit of algebraic manipulations equals to NH divided by 2 pi, or N and the conjectured form of the Planck's constant. With that, we have successfully proved one of Bohr's postulates, that energy levels are quantized. Very fun. However, as a scientist, me and Bohr, we will not end there. We will continue. So, coming back to our equations with regards to the centripetal force, we know that mv squared equals ke squared divided by r, and v equals nh over mr. Now we do some direct substitution work. We substitute v as nh over mr, and we come to a very important equation, which is the radius of the hydrogen atoms. Bohr decided to use this formula to predict the so-called Bohr radius, which is the smallest radius that an electron can exist in the orbit, with it being stabilized. Moreover, we can also use this formula to be able to predict the radius of the hydrogen atoms as well. Now, according to Bohr, we substitute when n equals 1, n equals 2, and n equals 3, and we get the size, the full size of the hydrogen atoms. Now how is that useful to the development of modern physics? What's interesting is that before Bohr's time, the scientist Johann Balmer did an experiment, and he found out the Balmer series. His work was able to demonstrate on a full scale with regards to an equation that can explain the visible light spectrum that is emitted from hydrogen. However, he has no formal explanation as to why it happens. With our knowledge with regards to Bohr's atomic radius, we can we can directly calculate, and then the result of such calculation is equal to those of the experimental results from Johann Balmer. Now let's take a look at this in a more detail. The emission spectrum is one that is postulated according to Bohr's theory, and the absorption spectrum is one that is documented from Johann Balmer's work. You can see the direct correlation between those two, signaling the fact that the Bohr's model is able to fully explain the phenomenon with regards to the spectroscopy of hydrogen atoms. The Bohr's model also ignited a new field of study, which is called called spectrochemistry, in which the periodic table can also not only be classified using symbols and elemental numbers, but also using a specific spectrum of light that is emitted by each of the elements. Now we come to the ending of our presentations. It's not done, people, keep calm. Now we come to nearing the ending of our presentations, and we will reflect on what we have learned today, along with the possible implications for the future of Bohr's model. In 1913, Bohr himself writes a letter to Ernst Rutherford with regards to his postulations on the Bohr's model. He also attached at the back of his letter the paper he published at the very same year. Now Rutherford, with him being a scientist, he also agrees to a lot of Bohr's postulation, but he marks one very important question: the questions of cause and effect. Rutherford questions that does the electrons, when it moves from a higher energy shell towards a lower energy shell, does it somehow needs to know beforehand the energy of its final destination to be able to emit the right radiation for us to see it as the visible light?
the postulation is saying, Rutherford is questioning Bohr's in the fact of cause and effect. Basically, he was trying to say that does cause and effect also occur in the quantum world? In the macro world, we know that if I punch T, if I punch T, I would get punished and T will fall down according to Newtonian physics. But does that happen in the micro universe? Does that happen in the quantum realm? Basically, Rutherford is asking questions to Bohr. If you are trying to view it using the new paradigms of modern physics, does cause and effect still apply to the world of modern physics? Such questions will linger on for 30 years, but it is the questions that ignite the flames of two of the best scientists of our time, Paul Dirac and Erwin Schrödinger. It is like the passing of the torch that fully ignites our understanding of one of the greatest theorems in the history of modern science, quantum mechanics. I would like to end today's presentations with a quote from Niels Bohr. I have been studying Bohr quite hard these past few weeks because, well, I am also passionate with him, and as you can see from me trying to do physics as well, I really like Bohr as a person, not only as his theory, but also as a person. So I would like to quote him at the end of our presentations. I terribly apologize for my terrible Latin, but contraria sunt complementa. The opposites are complementary. I thank you for your presentations, and whatever good these presentations bring to all of you, I hope to dedicate all of it to the scientists who stand proudly on the shoulders of giants and those who look at the solutions into the quantum world amidst the great uncertainty in positions and momentum. Thank you for your time. I would like to, if there is any question with regards to our present. Yes. So can you elaborate more on quantum biology? Yeah. Quantum biology, sure. Quantum biology? Is that's your domain, no? I'll do it. So thank you for a very thoughtful questions. Of course, the study of quantum mechanics, to elaborate it further, is just this idea of studying a very small scale of physics, which is the understanding of the universe. And quantum mechanics also applies to quantum biology as well. We have learned about photosynthesis. You have learned about photosynthesis, right? Yeah. So what happens during photosynthesis? During what? Photosynthesis. Sugar, light, carbon dioxide, equal sugar and water. Sure, that is one way of interpreting photosynthesis. But if we look at photosynthesis from the quantum mechanics perspective, and we see light as an individual particles, we can finally explain why electrons move during photosynthesis and why it also generates some form of energy based on such movement. Another way of viewing quantum biology is birds and pigeons. We know that birds use the magnetic fields, right, to navigate. And the magnetic field navigation is possible because of one type of protein that birds have in their eye, which is also in your eye as well, Real. It is called cryptochrome. Let me write that down. Cryptochrome. Cryptochrome. And these specific molecules would react quite, these specific proteins would react quite intensively to incoming photons and release a specific amount of energy after such emissions, which provide birds with the cognitive maps of how the magnetic fields of the world operates and inform them of how we can navigate towards the north directions or perhaps towards the southern directions. Any further questions with regards to our presentations today are welcome. Yeah, me. Sure. Thank you. Thank you for your
thoughtful understanding of our interpretation. Can you tell me more about how quantum mechanics can be used in real life? I would like to pass this over to Okay. my friend and Jack will explain more about I think quantum Sure. computing. Yeah, quantum computing. So quantum computing is this a buzzword that's been going around the media a lot lately. And quantum computing rather isn't really a replacement for modern computing, but rather a different way to view it. Because when you use quantum mechanics in computers, it allows you to calculate maths much faster, but it won't allow you to play games that much faster, for example. And it works by, instead of using the 2-bit light switches that where electricity is present in maybe a bit, and it's either on or off. In quantum computing, we use qubits instead, where electricity can be on or off at the same time with different percentages or different probabilities of the bit being on or off. And combine this with a lot of other bits allows you to store much more memory in one moment than with 2 bits. Yes. All right. That's it. And yeah, calculations faster. All right. Thank you for very thoughtful questions from Mr. Roypon. Once again, I conclude these presentations with the dedications of today's presentations to the scientists of the 21st century, especially to physicists who make this subject hard, beautiful, and exquisite, to say the least. Now I am late to a girl's appointment. Thank you for your time, and thank you for your consideration. Crazy. Bro, seriously talk too much. Bro, talk too much, man. That's crazy. Crazy shit. So, yes, so good afternoon, everyone. Today, we will be presenting about the technology that is used in the medical field called the MRI or magnetic resonance imaging. And we will be also talking about their relation to electromagnetic waves. And our members consist of me, Chanavit Satthawasit, number 14, and Kon Kintong, number 20. And Supraya Gal, number 24. So let's give a little bit of overview. Magnetic resonance imaging, or MRI, is a non-invasive method that uses a strong magneticฮัลโหลได้ปะออกลำโพงไงออกคุยได้ยินต่อเปล่าเลยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเสียงครับเสียงอ๋อประมาณนี้เนาะ
So let's give a little bit of overview. Magnetic resonance imaging, or MRI, is a non-invasive medical imaging technique that uses strong magnetic fields and radio frequency waves to create a digital image of the internal structure of the body, like this one. It is particularly adept at capturing high-resolution image of soft tissues, making it valuable for diagnosing a wide range of medical conditions. Unlike Unlike X-rays or CT scan, MRI does not use ionizing radiation. During the procedure, the patient lies within a magnetic field, and signals emitted by hydrogen atoms in the body are detected to generate images. MRI is widely used in neurology, orthopedics, and other medical fields for diagnostic purposes. So let's see the basic of MRI. So the first one is how does it work? So MRI machine work on the principle of aligning hydrogen atoms in the body with a strong magnetic field, and then using radio waves to disturb this alignment. When the radio waves are turned off, the hydrogen atom release energy, and its machine detects this energy to create detailed image of the body's internal structure. The component of the MRI. So the first one is main magnet. This creates a powerful and steady magnetic field aligning the hydrogen atoms in the body. Second is gradient coil. These are smaller magnet within the main magnet that create variation in the magnetic field, allowing for spatial information to be obtained when helps is in producing detailed image. The third one is radio frequency coils. These coils emit radio waves into the body, causing the alignment hydrogen atoms to emit signals that are used to create images. The last one is computer system. Is process the signal received from the radio frequency coil and gradient coil to generate detailed images of the body's internal structures. The computer system is also responsible for controlling the entire MRI process. Đó. Videoพัง So here is a video. Pictures of the inside of the body. Picture. There are many reasons to have MRI. Person. MRI may find bleeding, such Brain. as bleeding in the brain. Brain changes, as in stroke. Problems Spine. with your back, such as a herniated disc. A torn Knees. You should tell the MRI team. Just outside the scanner. Scanner. MRI scanners are very noisy, so you will probably wear earplugs or headphones. Earplugs. Different equipment, such as pillows and most often clothes are available. This scanner is open on the sides, so you won't be completely surrounded by the machine. Other type of However, scanner. the pictures may not be as good as the close. When the radio waves are Coil. turned off, the scanner will pick up energy signals from your body. These signals are used to make the pictures. During the scan, you will have to stay very still so the images will be clear. You may be asked to hold your breath for a short time. MRIs may take 30 to 45 minutes or longer to complete. In some cases, you may get contrast dye with your MRI. The dye helps make clearer pictures. I think that's enough for the video. So, back to the presentation. So the next is role of electromagnetic wave in MRI. So the first is
magnetic field in MRI. MRI machine use superconducting magnets to create strong uniform magnetic field that align hydrogen atoms in the body. This aligned atom produce signal used to generate detailed images of tissue during the scan. The second is interaction of EM wave, electromagnetic wave, and bodies. Radio frequency coil in MRI machine emit controlled electromagnetic wave into the body. These waves interact differently with various body tissue due to their composition and structure. As a result, the hydrogen atom in this tissue respond uniquely to the waves. The coil receives the signal emitted by these atoms as they return to their alignment state after being disrupted by the wave. The difference in how tissue respond and emit these signals are captured and processed to create detailed images of the body internal structure during an MRI scan. The last one, the third one, is radio frequency pulses and their role in signal detection. So, short bursts of radio frequency pulses briefly disrupt hydrogen atom alignment in the body, causing them to emit signal when they return to alignment state. Varying these pulses alter how different tissue respond, creating constant contrast in MRI images by highlighting different in tissue composite condition. Okay. So the next one is benefit and requirement of the So the benefits of the MRI. So nowadays, technology in the medical field has advanced forward and offers many options for the medical care. So let's explore the strengths and weaknesses of three powerful tools used for the scanning, such as like the X-rays, the CT scan, and MRI. Starting with the X-ray. The X-ray is a high energy electromagnetic radiation that penetrates the body to produce an image. So the advantage is that it is fast, low cost, and it is excellent for bones and fractures. It is also portable. The reason why it is excellent for bones and fractures is because it emits like the radiation from the electromagnetic wave, and the bones is denser, and then when the radiation goes through your body, the bone is not affected, and the scans you see here are the negative images produced from the scans. However, the disadvantage of this X-rays is that it is limited to soft tissues visibility because it shows only two-dimensional, and it also exposes you to ionizing radiation, and it is not ideal for complex structures because it's only in two-dimensional. Now next to the CT scan. CT scans or computed tomography fires a number of X-ray scans from different angles. So it gives you an X-ray scan in different angles to produce a three-dimensional cross-sectional image of the bones, blood vessels, and soft tissues. The advantage is that it produces a detailed 3D image of the bones, soft tissues, blood vessels. It is helpful for injuries and internal building, and it also gives a fast scan time as well. However, the disadvantage is that it gives off a more higher radiation dose than X-rays because it's used in many angles, and it is less effective for certain soft tissues, and it is more expensive than X-rays. Now for the MRI is a non-invasive imaging technique that uses strong magnetic fields to produce images. And the clear advantage over the two X-rays and CT scan is that it does not produce any ionizing radiation, and is perfect for soft tissue details and excellent for muscles, ligaments, tendons, and brain. It is helpful also for diagnosing cancers and tumors. However, the disadvantage MRI have is that it takes longer to scan, ranging from 15 to 90 minutes, and patients with claustrophobic need to stay in a round tube like this all the whole time to prevent any movements, and if there's any movement, it will create a blur on the scan. And the scan is also affected if patients have metal implants because the magnetic fields can can attract the metal and can heat up the metal and can cause harm to the patient. And it is also more expensive as well.
So ultimately, the best imaging technique that a test for you depends on your specific needs and medical history, and the doctor will consider these factors and such as like the condition, the urgency, and radiation exposure and cost, and to choose the most appropriate option for you. Now, for the application and future potential, as mentioned, the MRI is perfect for the brain, spinal cord, and nerves, as well as muscle, ligaments, and tendons, because it can be seen with MRI much more clearly than X-rays and CT scans. For this reason, MRI is often used for injuries in the knees and the shoulders, and you can see it using in the sports field where athletes who are injured use this to see more deeply into the injuries and what causes them, and like how to heal even better than other techniques. So in the brain, the MRI can differentiate between the white and gray matter, so it can also be used to diagnose aneurysm and tumors. And because it does not use X-rays and other radiation, it is the modality of choice when frequent imaging is required for diagnosis or therapy. And where the brain, where if you're exposed to a lot of radiation, it can cause harm for you. So another specialized kind of MRI is the fMRI, or functional magnetic resonance imaging. This is used to observe the brain structures and determine which areas of the brain activate, meaning consume more oxygen during various cognitive tasks, and it is used to advance the understanding of brain organization and offers doctors potentially new standards for assessing neurological status and neurosurgical risk. Now, for the future potential of the MRI, the medical field is advancing and rapidly evolving, and there are many more potentials for the MRI. First of all, the scan time in the future, as mentioned previously, the scan time right now is 15 to 90 minutes depending on each cases. So in the future, this would decrease, and it would help with patients that have claustrophobia, for example. It will help lessen the time, and it would improve the process all around. Next, it would give higher resolution image. The image will be even more clearer, and it will improve even more in the future. Third is that it will provide more accessibility in the future, and with it being more available in the future, it would reduce the cost, and it would help a lot of patients in rural areas and potentially save a lot more lives. Next, it would create more jobs for people. For MRI to improve, it would certainly need a lot of people, and this would take a lot of people to help and study this topic. So there will be more specific jobs for the MRI, for example, MRI technologists, radiologic technologists, MRI physicists, MRI engineer, and MRI sales representative. Lastly, with the inclusion of AI and machine learning, MRI scan will be more accurate and more efficient in diagnosis, as well as it is more accurate to detect and diagnose conditions that were previously difficult to detect. So overall, the future of MRI looks very promising and very bright, and there are a lot of potential to revolutionize the way medical professionals diagnose and treat a wide range of conditions. So now the conclusion, let's recap what we have studied and learned so far from this presentation. So what is MRI? MRI is a magnetic resonance imaging. It is a non-invasive imaging technique. And how does MRI work? It works by using a strong magnetic field to created by an MRI scanner to cause the proton to align in the body with that magnetic field, and then create an image after. The main components of the MRI includes main magnet formed by superconducting cores, gradient cores, radio frequency core, and computer systems. Benefit of the MRI is that it does not produce any ionizing radiation, unlike CT scans and X-rays, and it gives a clear three-dimensional scans and cross-sectional scans imaging for tissues compared to other techniques. The future of MRI is it would be faster, cheaper, and more accessible, and improve accuracy and efficiency by the use of AI and machine learning, then creating more jobs in the field of MRI and in this technology. So these are all the information we have for you today. Thank you for listening, and thank you very much.
resonance imaging. Yeah. Okay, so how does it look at the body tissue again? So it uses like magnetic. It uses like a magnetic field that you start, like it's here, right? Right. Huh? How does it work? How does it work? Oh, how does it work? Hold on just a minute. It's worked by just aligning the hydrogen atom in the body with a strong magnetic field. Yeah. Crazy. Any more questions? Okay. Thank you very much. หมดแล้วเหรอ น่าจะ หมดแล้วเหรอครับเหลืออีกกลุ่มไหนไหม ถ้ามันยังมีเวลาถึงพุธหน้าใช่ไหมถ้ามันคือเดี๋ยวผมใช้ตัวที่มันต้องแก้ฟิสมันได้อยู่ แก้ควิสได้อยู่ครับ เพราะเดี๋ยวพุธหน้าผมพรีเซนต์ของที่แก้ฟิส ได้ครับทำมาครับเลือกมาครับ